Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah. Sitinajai ipatarakka tanra assukkurukeng marajata lao ri Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba engkata maneng mopa na aleng addisi-disingeng, umuru malampe, enrengnge topaha teppe ri lalenna atitta, natopada engka manesseki hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat enrengnge mappassalama masse leikiringengngi lao ri ale malebbinna Nabitta, Nabiullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iye pura bawai umma'na lao ri laleng iya riponnoi cahaya kehidupang, nanapabelai umma'na lao ri laleng iya riponnoi pettang-pettang makepe'e. Iya toparo Nabi yang lebih memilih menyiarkan agama Islam daripada harta, tahta, dan wanita. Dan dia pulalah Nabi yang telah menghancurkan kekafiran dan menegakkan syariat-syariat keislaman. Hadirin wal hadirat jamaah sekalian, ilalenna iye wettu mabbarakka'e, upuminasai mala siddi ada-ada assiparingerrangeng, iyanaritu lima hal penghalang kesolehan menurut Ali bin Abi Thalib. Makkedai pangulutta Sayyidina Ali, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum solihin." Bennengngi tennia nasaba limae gau majeppu makanja maneng pangkaukenna rupa tauwe. Kegae naro sifa iya weddingngi solangi rupa tauwe? Nomoro siddi, merasa puas dengan kebodohannya. Tau iya nakennae iye adaewe, iyanaritu tau de'e namelo magguru. Nasenni sukku paddissengenna, padahal ri lalenna agamata, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Iyatu mattuntu paddissengengnge mappammula ri baiccutta lettu ri kuburu'e, musti tuli magguruki. Parellumi ipahang makkeda, iyatu mattuntu paddissengengnge tenniami bawang okkopi sikolangnge. Namomi marengkalingaki, manontokki dan sebagainya, wedding maneng mato riyaseng magguru. Pada-padanna, marengkalingaki ceramah, dakwah agama, menonton berita dan sebagainya, wedding maneng mato riyaseng magguru. Selama hal itu bersifat untuk menambah pengetahuan dengan catatan harus yang bersifat positif. Tennia iyaro makkasolangnge ri fikiratta nennia ri watakkaleta. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah. Nomor dua, rakus terhadap urusan dunia. Naiya tosi riyaseng mangowa urusan lino, iyanaritu tau takkalupai ri ahera. Gangkannami bawang linoe melo naurusu. Nasalai sempajang lima wettunna nasaba jama-jamang lino. De' nappuasa ko ramalangngi, alasanna maega ladde gare urusan linona. Padahal pura napanesangekki Puangnge ri lalenna Quran malebbi'e, Quran Surah Al-A'la ayat 17 yang berbunyi, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Naiya wanua ahera'e lebbi makanja'i nennia lebbi mannennungengngi daripada wanua lino. Jadi, parellu ipatalinga makkada, iyatu tau lellung ladde'i linoe ipodangngi makkada, "Eh saudara, cinampami tu tauwe tuo okko lino." Maka dari itu, tapassedia memenni aga melo tatiwi lao ri ahera onroang araddesetta. Nomoro tellu, kikir terhadap nikmat yang Allah berikan. Naiya tosi to masekke'e, parellu ipahang makkada, iyatu dalle tongeng-tongetta okko lino, iyamitu iyanrewe, ipake nacappu. Iyanatu dalle tongeng-tongetta okko lino. Iya tosi dalle purae yassumbangeng ri agamana Puangnge, iyanaro matu manessa tajekki ri esso ri monrie. Yaregga to makkada, bokong manessa-nessata pura ipassadia memeng untuk moloi amateangnge. Nomor eppa, ingin dilihat jika beramal. Yaregga to makkada, ria. Narekko engka tau makkamala nasaba melo'mi riaceng, de'tu naruntu appalang. Makkasiwiyangngi naseng alena, padahal de' narekengngi Puangnge pangkaukenna sebagai seddi amala. Jama-jama ahera irita najama, padahal okkomi linoe naruntu kanja'na, nasaba makkasiwiyangngi tidak berdasarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nomor 5, merasa takjub dengan pendapatnya sendiri. Naiya tosi modele'na tau makkowe, biasa lada tu napassisala assiddingenna masyaraka'e. Nasaba engka matu siddi rupa tau tuju pendapatna, na de' namelo terimai, de' nasicocokiwi. Pendapatna bawammi melo iturusi. Nasaba narekko naturusi adanna tau laingnge, nasengngi matu ipakasiriki. Jadi adanna lemmi melo iturusi. Tau makkoe tu modele'nae, biasa ladde napassisala assiddingenna masyaraka'e. Nasaba de' namelo terima pendapat. Hadirin jamaah sekalian, ilalenna iye ceramaku e, weddikki mala kesimpulan makkada, ada lima hal penghalang kesolehan menurut Ali bin Abi Thalib. Iyanaritu, yang pertama, rakus terhadap urusan dunia, merasa puas dengan kebodohannya, kikir terhadap nikmat yang Allah berikan, ingin dilihat jika beramal, dan merasa takjub dengan pendapatnya sendiri. Hadirin jamaah sekalian, iyanaro nangnge denre ceramaku pura upaletturekki. Mammuaregi namabbarakka lao ri pada idi maneng, terutama lao ri alena to mabbicarae. Narekko engka ada-adakku tassala, taddampengi laloka, nasaba iyatu tassalae tidak bisa lepas dari diri seorang manusia. Tapi narekko engka ada-adakku tama ri akkaletta, maka kalimat-kalimat hidayah itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan, "Nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin." Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.